maak na ang palpalpa nagadut pumanag na tattao nga agkam kampaniya pagamwam imasidenda tapno kanumaki istorya adda supot nga awida adda pay sobre nga iyaw awat da idi kita pilinaon nga Violet ti Maris na ay na ay jak anag pangadwa ay ket inawat kumetlanta bayad ti boto gatangan da kanu ti boto uray pay nung inawat ko jak may pasigurado ti botos ko bayad ti boto naglaka bayad ti boto talugasot sang aribo katukad ti manok at tawan ti serbisyo bayad ti boto naglaka bayad ti boto uray pay no inawat ko ibutos ko latati kay kayat ko bilyon yut ibotos yo diyo ilaklako tabot boto yo bilyon yut ay sigurado ang makatulong tukadat tayo tayo sana pagtudwaan panunutan na pagimbagan aramidan at pagsayaatan di pagliyan diyo ilaklako tabot boto yo no ada iteda ay katalaan niyo di kay mag-anak palpalamang no di kiti iniyawat da kuchat bayad ti boto gatangan da kanu ti boto uray pay no inawat ko yak may pasigurado ti botos ko bayad ti boto naglaka bayad ti boto talugasot sang aribo katukad ti mano at awan ti serbisyo bayad ti boto naglaka bayad ti boto uray pay no inawat ko hibutos ko latati kay kayat ko bilyon yut ibotos yo diyo ilaklakot tabot boto yo bilyon yut ay sigurado ang makatulong tukadat tayo tayo saan ang pagtudwaan panunutan at pagimbagan aramidan at pagsayaatan di pagliyan diyo ilaklakot tabot boto